laser. Amen. E tre biento nou pou kominik avek zot e mo met sa for dan lapriyer e mo resanti a le fer. Pou enn zour nou pou fer, e mo pa pou apel li enn konferans, me nou pou apel li, nou pou donn bann invitasion a bann kikenn. Nou pou tous le size enn zour vandredi mem, nou pou tous sa size ki apel Dieu et l'univers, ok? E nou pou fer li tre biento, e enn vandredi mem, nou pou atann e pou fer zot kone. E nou pou fer sa, e ki zot kapav invit bann kikenn, bann manm de lafami, bann kikenn ki zot kone, pou fer vini e ki nou kapav pas enn bon moman pou kapav explik zot lagrander de liniver e Dieu et l'univers. Amen. Amen. E boukou dimoun poz lakestion, Dieu, ena enn gran liniver, ki grander li ete, me toutes ces choses. E se zour la, par la grâce de Dieu, e nou touzour dan lapriyer, e ki nou, sa se, kouma nou apel sa? Zot kart VIP, sa se zot kart VIP, zot ki VIP la. Amen, amen. E nou pou fer li, au nom de Jésus-Christ. Amen. Nou ouver nou Labib dan liv de Galates, chapitre 5, li ve touzour ansegn par rapor aux œuvres de la chair. Ena enn size ki nou pou touse azordi e nou pou demann boukou led di Sintespri. E enn size ki vreman inportan. E mo panse ki li pou fer dibien a tou lemond. Se dernie tan, mo trouv Die, atraver de so parol, pe remet bann baz. Nou pou dir bann baz. Bann baz. Amen. Bann baz, li inportan pou nou konstrir. Bann baz, li inportan pou nou al de lavan. E legliz bizin rekonpran ke kelkepar, ena defwa, dan lepase, kan nou aprann bann kiksoz. Mo pran enn exanp par rapor o doktrinn de la délivrance, par rapor o doktrinn mem de lansegnman, di batem, tou sa bann kiksoz la, defwa nou kapav mal aprann bann kiksoz. Me firamezir ki Die ansegn nou, nou reaprann, nou remet sa baz la pou le meyer. Nou pa dir ki nou pli konn ki tou dimoun. Seki nou pe rod dir ki nou osi ansam avek zot nou pe aprann. Amen. E zournelman, toulezour, Die li ed nou pou nou kapav konpran e nou rant pli profondeman par rapor ek laparol de Die. Le livre de Galates, chapitre 5, le verset 21 et le verset 20, le verset 20. La dernie fwa, zot rapel, nou ti get enn size ki nou apel lekerel. E nou elabor lor la, kouma nou kapav evit lekerel, les sources de querelle, kifer nou gagn bann kerel, e nou, bann zanfan Bondie, ki nou bizin fer par rapor a bann kerel. Azordi, nou pou tous le size par rapor, e kouma nou finn dir, nou pe touzour al dan lord. La dernie fwa, nou ti get lekerel, ki nou apel discord. Azordi, nou fer lalektir, le livre de Galates, chapitre 5, le verset 19. Amen. Ready? Nou kapav ale? Wi. Amen. Epi nou pou rann gras a Die pou so parol. Merci, Père. Amen. Or, les œuvres de la chair sont évidentes, le verset 19, c'est-à-dire l'inconduite, l'impureté, débauche, l'idolâtrie, magie, l'hostilité, discorde. Azordi, nou pou get lemo ki nou apel lazalouzi. Nou tou dir zalouzi. Zalouzi. Nou dir Die mersi e nou kont boukou sur le Saint-Esprit aujourd'hui. Seigneur Dieu, mo remersie twa, Papa, pou to parol e mo demann twa, Saint-Esprit, to ed nou, to diriz nou, to ouver nou panse, grandi nou, ed nou pou nou kapav koste pli pre de twa. I can't without you, Lord, but Lord, I pray ki to pou ed nou pou nou kapav grandi dan le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa, Papa. Merci, Père. Merci, Seigneur Dieu. Merci, Jésus-Christ. Amen. Amen. Le thème aujourd'hui, c'est la jalousie. Boukou dimoun dir, "Mo frer, me nou fini kone zalouzi se kwa? Zalouzi, se zalouzi." Amen. Si enn kikenn ena pou explik zalouzi, dir mwa to zalou. Me li sinp, dir mwa, me zalouzi, se zalouzi. Non, nou pou al enn tipe pli an profon pou nou kapav gete se kwa. Se tem, ena defwa, li fer nou gagn per, me nou pou al rant bout an bout, nou kas li pou nou kapav konpran. E alafin de se mesaz, mo ti anvi ke pran li a ker. Amen. Amen. Pran li a ker e ki sa li kapav ed zot. La, dan zot version Labib ki le Louis Segond, ki mo finn ekrir li laba, zot kapav swiv li. LCG, se Louis Segond. Amen. Li ekrir les jalousies. Dan la version New International Version, e tre biento nou kapav remet bann sertenn baz pou rantre. Li inportan, ena diferan version de Labib. Mo rapel, mo ti explik sa. Plizier version de Labib, li bon ki nou kapav pran plizier version, nou kol li ansam, nou kapav fer bann letid de mo. Amen. E la version KJV, li apel sa emulations. Ok? E tou sa bann mo la, li parey, pa inkiet zot, pena okenn diferans, me selman, ena bann sertenn mo, li explik nou enn kiksoz boukou pli bien. Ok? Mo kapav pran lexanp, ena dimoun kapav dir, konpran mwa, ok? Enn dimoun kapav dir ena lapintir, me ena dimoun kapav dir li ena lapintir, diferan kalite lapintir, ok? Ena lapintir blan, ena lapintir, sipa, mo pa kone kouma sa apel, diferan textir, lapintir glase, ena mat, ena defwa mwin mat, diferan, me selman kan mo koz de lapintir, nou gagn lide zeneral. Me kan mo koz spesifik, nou a pli konpran ki ete sa e ki li fer. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir. Enn lexanp de lapintir ki mo pran, me zalouzi pa ve dir lapintir. Ok. Mintnan, mo explik zot, me pou nou kapav konpran ki li pe dir, lemo inportan, lemo grek, sa mem lorizinal, kan Pol ti pe ekrir bann Galat, li ekrir, sa, li apel sa zelos. ZELOS. Se kwa zelos? Ena de pwin prinsipal. Mo pa pou elabor tou le de pwin enn sel kou. Nou pou al enn pwin elabore, apre nou pou al le deziem pwin elabore. Amen. Le premie pwin elabore, mo finn met li laba, ve dir enn exsitasion de nos pensées. Ok, mo ekrir li an angle isi, mo met li an franse, an kreol laba, pou zot kapav swiv. Enn exsitasion de la pensée, enn ferveur d'esprit, ardeur pou reisir, poursuivre et défendre. Premie explikasion de zelos. Tann mwa bien, mo pou aret lor la enn ti moman. Tousala, li form parti de la jalousie, me mo kas li an de pou zot kapav konpran. Amen. E an preparan se mesaz, Die dir mwa koumsa, Die finn depoz sa dan mo leker, dir mwa, li inpe dir seki mo pou dir zot. Amen. Pou mwa mem, li dir. Mo pe bizin pran ros, mo met lor leker. E le Saint-Esprit, mo tann lavwa du Saint-Esprit klerman, li dir mwa, nek dir twa, mo apel twa pou dir. Me selman, li inportan mintnan pou remet enn baz, pou tou dimoun kapav konpran. Dan lepase, nou bann serviter de Die, nou kone ki sa finn zwe boukou kontrer o rwayom de Die. E mo pou al explik zot seki Sintespri finn revele, mo dir, Segner, mo enn zero devan twa. E nou pou al konpran boukou de soz, mo pou aprann boukou kiksoz zordi. Pou et fran avek zot, o nivo di minister a Lil Moris, mo koz Moris, bann Morisien, nou koz pou Lil Moris, ti ena pa mal de bann dezord e nou pou al explike keski se pas. Ena boukou de bann personn ki zot ena bann ferveur d'esprit, zot ena enn arder dedan de zot par rapor, tann mwa bien, o minister. Mo explik zot sa pou zot kapav konpran. Boukou dimoun kan fek rant dan le minister, premie kiksoz seki zot fer, mo anvi prese. Swiv mwa bien. Mo anvi fer sa, mo anvi fer sa. Kouma li vinn legliz le premie zour, li ranpli di Sintespri, li dir, mo anvi sante parey mwa dan Lenn. Mo anvi fer sa, mo anvi zwe lagitar, mo anvi fer sa. Tann mwa bien, nou pou al konpran mintnan ke tousala, nou apel sa enn ferveur d'esprit. Nou ouver nou Labib dousman, trankilman, pou nou kapav konpran kot nou pe ale. Le liv de Proverbe 19, le verset 2. Mo finn met li la, se enn nesesite pou nou adres sa zordi. E li pou, le mesaz li konsern tou dimoun ki pe tann nou, le mesaz li konsern osi a tou bann kikenn dan set legliz, parski Die pou remet labaz pou nou kapav go up the next level, pou nou rant dan lot nivo. Amen. Le liv de Proverbe 19, le verset 2. Proverbe 19, le verset 2. Seki pena Labib, zot pe gagn li lor prozeksion, me selman pa sa ve dir nou pa amenn Labib legliz. Sirtou dan bann reynion de lansegnman, li inportan. Amen. Le manque de connaissance n'est pas bon pour une personne, mais celui qui précipite ses pas tombe dans le péché. Mo finn ekrir laversion anglez laba. Nou swiv li, laversion New International Version, mo finn mete. It is not good to have zeal, zelos. Zot pe konpran mwa? Sa mem mo ki apel zel, sa mem ki nou fek gete, zeal, zelos. Il n'est pas bon d'avoir le zèle sans la connaissance, prese ou rat ou sime. Sa mem mo ki apel emulation, sa mem mo ki apel zelos, sa mem mo ki ve dir le liv de Proverbe chapitre 19, verset 2, ki apel zel. Mo res lor la pou explik zot enn kiksoz. Boukou dantre nou, mo koz an zeneral, ikonpri mwa osi, nou ena anvi servi Bondie. Anvi fer sa pou Bondie, anvi fer sa pou Bondie, mo le travay pou Bondie, mo le al nouri bann pov, mo le fer sa, mo le fer sa, mo le fer sa. Ki dimoun pa anvi travay pou Die? Tou dimoun anvi travay pou Die. Tou dimoun, selman ena enn problem, tou dimoun anvi ariv lao san zot pas anba. Amen. Swiv mwa, nou va konpran. Tou dimoun anvi ariv laba san ki zot pas anba. Li inportan pou zot konpran. Nou pou pran lexanp d'enn kikenn. E sa, kan Lesintespri finn revel mwa, ha, mo soke, mo poz Labib, mo dir, ha. Ok, nou dir, waw. Me selman, waw, pa enn fason kouma dir kelkepar. Me sa finn etonn nou pou nou kapav konpran li. Me lasoz ki mo anvi partaz avek zot, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Lasoz ki mo anvi partaz avek zot, Li inportan ki kan nou travay pou Die, nou dekole dan plan Bondie. Pa bizin al devan Die. Pou mwa, lexanp parfe a tou bann kikenn ki anvi travay pou Bondie, se David. David, Die ti dir li koumsela, res la. Kan to pou tann mwa pe marse dan lafore, dan le chenn de Mamre, to pou tann mwa koumadir pa mo pou al delavan, lerla to kone ki Leternel avek twa, lerla to ale. Amen. Zame seki nou ena pou fer pou travay pou Die, zame nou mars devan Bondie. Li pou koz nou boukou ditor. Pou nou, personelman, mo pou et fran avek zot, sa finn ouver mo lizie e mo pou travers mo mesaz, boukou dimoun dir, e mo pa pou per pou dir li zordi. Kifer pena revey dan Lil Moris? Nou pou al gete. Zot pre? Amen. Lapremier soz ki mo pou parl, mo pou parl de Moiz. Nou tou nou konn listwar de Moiz. Amen. Amen. Mo elabor listwar de Moiz. Moiz ti 3 mwa dan lakaz so papa, pa pe kapav kontign gard li, akoz li ti enn zanfan, e lerwa ti tir lord pou touy tou bann zanfan ki de ba laz. Pran li, so mama met li dan enn panie, met li dan delo, li al dan lamezon de Faraon, so ser swiv li. Tann mwa bien, regard lagras Bondie, pou grandi li, mama repran so mama mem nouri li. Li vinn gran, kan li vinn gran, ariv enn sertenn moman, li ti dan lepale. Kan li ti dan lepale, ariv enn sertenn moman, swiv mwa, zot pou konpran ki arive. Linn fer enn kiksoz ki pa ti dan plan Bondie. Ki linn fer? Mo explik zot. Li marse, li pe marse, li pe ale, kan li pe marse, li pe ale, li pe trouv enn Ezipsien pe bat enn Ebre. Li ti kone dan dedan de li ki Die ti apel li pou sov lepep Izrael. Li kone, pou ki linn fer sa, li bizin kone. Linn ale, li touy sa Ezipsien la. Pran li, fouy disab, anter li. Landime, kan li pe marse, li pe met enn separasion ankor ek lager avek bann Ebre. Bann la dir li, "Be twa ki to ete, to pou touy mwa parey kouma sa Ezipsien la." Galoupe, li ale, li sove, li ale. Seki, tann mwa bien, erer ki linn fer, Moiz, linn vinn enn delivrer pa dan letan ki Bondie inn apel li. Tann mwa bien, zot pou trouve kouma sa pou fer enn bel linpak ek enn bel lefe. Frer, be ki inn arive? Be linn ale, Die dan plan Bondie, linn ale, me non, nou pou retourn alasours, nou pou retourn alasours. Tou kikenn ki pou ena pou dekole dan leminister, met sa bien, si ou dekol san Bondie, ou minister napa pou dekole. Ou pou res grounded. Akoz sa ki ena defwa ou rod monte, ou pa kapav. Poukwa? Tann mwa bien, tou dimoun ki la, mo trouv, pardonn mwa, pa mal de bann kiksoz ki bann la finn per, mo pou dir li, mo pa pou per pou dir li. Lesintespri permet mwa, mo dir li, mo pou dir li. Tou dimoun pou atas enn dimoun dan enn legliz, donn li enn mikro. Tou dimoun, kan li pe trouv enn kikenn pou demin, koumadir, li pa al dan enn lot legliz, atas enn minister avek li. Lerla, koumadir, li pa pou kapav bouze, li oblize res lamem. Enn. Deziem, qu'est-ce qui se passe par rapport tou dimoun ki pa sipoze travay dan leminister pe travay? Mo redir, ena boukou dimoun pa sipoze dan leminister. Me selman li met zot laba parski lom inn anvi mete. Set personn pa'nn priye pou demann Die, eski mo sipoze la? Frer, be ki ou pe gagne zordi? Ekout mwa, mo bizin koze. Si sa parol la rant dan zorey enn dimoun, les li. Me selman, li inportan pou nou konpran qu'est-ce qui se passe. Amen. Mintnan, nou al gete ki lefe e ki linpak sa fer. Bon, pou ouver de sapit, mo finn met li laba. Next. Sa non, nou sot li, mo finn rakont listwar. Le livre de Genèse 15, verset 13. Swiv mwa bien, zot pou konpran kot nou pou ale. Swiv mwa bien, zot pou konpran kot nou pou ale. L'Éternel dit à Abraham, tann mwa bien. L'Éternel dit à Abraham, sache que tes descendants seront étrangers d'un pays qui ne sera point à eux. Ils seront asservis et il les opprimera pendant combien de temps? 400 ans. Nou tou dir 400. Ok, la? 400 ans. Zot sipoze, zot krwar ki kan Die dir enn zafer, li arive? Amen. Bann la finn oprim, bann la finn kraze, bann la finn, 1 an dan lesklavaz, enn gran zafer sa. Mo pa kone si enn dimoun kapav konpran, enn zour dan lesklavaz. Se enn zafer, enn martir sa. Mintnan, nou ouver le liv d'Exode 12, 10. Le séjour des enfants d'Israël en Égypte fut de 430 ans. Die finn dir, Die finn dir, to pou res an esklavaz 400 an. Bannla finn res 430 an. Zot kone poukwa? Tann mwa bien zordi, ouver zot zorey. Kifer? 30 an. Lepep finn pey 30 an martir zis akoz Moiz so erer. My heavens. Si mo kapav dir, tann mwa bien, au bout de 390 ans, tann mwa, 40 an li res dan dezer. Au bout de 390 ans, Moiz finn lev lavwa. Finn fer kiksoz ki pa bizin, ti bizin atann 10 an. Si ti atann 10 an dan sa pei la, ba, lepep gagn so liberasion, finn perdi 30 an pou nanye, e 30 an pep la finn perdi. Zot pe kapav ale kot mo, si zot pa konpran, zot redir mwa, mo reponn pa deryer. Parski Moiz ti bizin atann, mwa mo krwar li, mo trouv li, ti bizin atann 10 an ankor, lerla ti pou pare. Boukou dir mwa koumsela, frer, li al laba, Die inn form li, inn fasonn li. Me selman mo pou explik zot enn kiksoz. Kan Die finn dir 400 an, se Die so 400 an, se 400 an. Die ti dir Abraham, lane prosenn kan mo vinn la, to madam fini ansint. Pa son. Parski Abraham finn obeir. Amen. La dezobeisans demann kikenn, tann mwa bien, li pey enn gran konsekans. Kisannla pey sa konsekans la? Se lepep ki pey sa konsekans. Nou remet labaz. Au nom de Jésus-Christ, tou kikenn ki dan le minister, dan Seal Church, pou mont dan so ler, pa vinn lage. Amen, amen. Amen. Dernie tan, nou regle bann ti problem. Frer, mo ti pe prese laba, ou ti pe prese laba, me pa isi. Parski, poukwa? Parski ena enn letan pou tou kiksoz. Amen. Mo pa kapav donn ou prese, mo pa konn ou fidelite. Apre, kan ou pou vinn pres isi, pou rakont tou gonaz ki ena, ki nou aprann laba. Enpe dir, mo kone enpe dir. E mo redir zot, mo pa pou per pou dir. Trouv frer, vini ek frer Jairam so figir tou long zot lavi, pa fer mwa. Amen. Ou sir ou pa pou al dan lanfer. Amen, amen, amen. Ki si ti nou pres le sang de Jésus-Christ, mo fer enn dimoun vinn sort deor, waw, blan, figir blan, blan. Li vinn dir, "There's no power in the blood of Jesus Christ." Ki mo fer? Rant dan tou lakaz dimoun. Mwa, dan plas sipoze res ek mo fami, mo rant dan tou lakaz dimoun. Ena pwisans dan lesan. Non, frer la, ena pwisans dan lesan. Non, frer la dir, li sort Angleter, li vini, li. Ou Morisien, ou li Angleter, li. Ale, al bros tou latet tou dimoun, ale. Trouv nou figir. Amen, amen. Pa fer nanye. Me selman mo dir zot, dan letan konveni, Die, dan so volonte, li pou fer li. Amen. Me mintnan la, kontante zot de seki zot ena. Amen, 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 amen. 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 E mo anvi ansegn zot de tou mo leker, mo partaz sa avek zot. Ki sa kestion la pa revinn ankor. Zot bizin konpran ki nou, antan bann kikenn ki la, nou ena le devwar pou vey au bien de zot lam. Mo redir, nou ena le devwar pou vey au bien de zot lam. Wi. Se enn kiksoz iper inportan. Mem zot pa kontan mwa zordi, mo bizin ouver zot panse. Amen, amen, amen. Mo kapav kontigne. Amen. Li sort Angleter, li sort Kanada, li sort Lenn, li sort Lostrali, ena enn sel Labib. Li pou bizin tir ladan mem. Ek mwa, mwa Morisien, mwa osi mo tir dan mem Labib. Amen. Zot pe kapav konpran? Mo kapav al de lavan? Mintnan, le ferveur d'esprit, mo dir li, nou apel sa, li pou anvi fer seki li, li anvi. Tousala pou konekte la. Frer, me pena zalouzi ladan. Non, non, li pou konekte. Tiens, nou vinn la. Me selman premie definision de sa mo zilos la, vedir, premie mo, se ke nou bizin, fode pa nou al divan nou minister. Ki sakenn dantre nou, nou met enn baz, se enn reynion dansegnman, bizin ansegne. Mo mem, mo pa kapav al par devan. Ena enn ler, ti ena enn ti batiman, ena enn ler, ena enn batiman, pou ena enn ler, pou ena enn gran batiman, sak kiksoz ena so ler. Amen, amen. Me nou pe bouz dapre seki Die pe dir nou. Amen. Nou pou bouz dapre seki Die pe dir nou. Nou pa pou al par devan Die, parski boukou de fwa nou al par devan Die, nou kogne. Nou gagn kogne. Me selman pa bliye, pa bliye, lepep finn pey 30 an zis akoz de Moiz. E boukou dimoun dir, "Frer, me kifer pena revey a Lil Moris?" E mo terminn sur sela, mo bouz lor mo deziem pwin. Pena revey a Lil Moris parski il y a trop beaucoup de personnes qui ne sont pas dans le soulier. Pena dimoun, mo pe dir, ekout mwa, sak dimoun, mwa, mo pa reponn pou mwa, mo pe koz pou lezot, me boukou de personnes ne sont pas dans leurs souliers. Akoz de sa ki ena boukou de bann kiksoz. Seki Lesintespri finn revel mwa, mo pe dir. Mo pran lantier responsabilite de le dir. Me selman zot bizin konpran. Mo pe parl deor. Me ki nou, mintnan, zot konpran ki kelkepar, mintnan, pou ena enn ler pou tou kiksoz, pou sakenn dant nou, ki se swa pou mwa isi, sakenn pou ena so ler. Frer, mo anvi fer sa, mo anvi fer sa. Wi, tou zafer nou kapav fer. Frer, mo anvi al dan prizon, pres laparol de Die. Prizon, waw, siper, mwa osi mo anvi vini. Non, eski to ase pre pou al laba? Amen. Eski Die inn apel twa pou al laba? Amen. Touzour trankil. Amen. Deziem soz. Mintnan, deziem definision, premie definision, zelos ve dir al devan, fer seki nou anvi. Deziem, mintnan, li vinn enpe pli apropriye de jalouzi. E li dir nou koumsela, an envious and contention, rivalry or jealousy. Bon, mo ekrir li an angle, mo koz li an kreol, mo donn mo definision la. Definision, tann mwa bien, de la dictionnaire. Definision dictionnaire ve dir l'effort to match or surpass a person or achievement, typically by imitation. Me mo koz li an kreol. Kreol, li dir, met li laba. Zefor pou reysi fer plis ki enn lot dimoun, ou mem reysi plis ki li par imitasion. Ale, get mwa enn tigit. Mo rakont zot enn zistwar. Ti ena enn misie, li pe asize lor so lavarand, li trouv so vwazin aste enn gro frizider. Gro! Kan pe desann sa dan kamion, bizin kat dimoun pou desann sa dan kamion. Li get sa, li dir, "Ok, sa mo sir pe gagn sa kot Galaxy. Pe peye pou gagn sa." Li dir, "Ok." Dan demin, li ale dan magazin, li dir, "Mo le enn frizider parey kouma mo vwazin, gro pez, pa bizin tir glason, pez, take glason tonbe, ouver koumsa, mo dir laport larmwar, mo kapav swazir mo linz, tousala, mo referme." Li get sa, waw, mo ena desann sa devan so laport, desann, dir, "Wi, mo gagn parey." Me malerezman, so laport ti tro tipti. Li pa reysi rant dan so laport, me parski so frizider, li pans pou fer imitasion lezot. Se sa ki nou apel la zalouzi. Mo rod met konpetision, mo bizin vinn pli meyer ki lezot. Mo rod imit lezot. Mo ve dir, zefor pou reysi plis ki enn lot dimoun, ou mem reysi plis ki li, par imitasion. Amen. Mo kapav kontigne? Tann mwa bien. Nou pou get enn verse de Labib. Zenez sapit 4, verse 6. Se listwar ki nou tou nou kone de Kain e Abel. Amen. Abel e Kain, ki zot ti pe fer? Ale, Kain ti pe fer bann kiksoz de bann legim, de bann kiksoz. Abel ti pe pran lezanimo, li amenn le meyer, le meyer. Me get ki Die fer. Boukou dimoun, e mwa mo dakor, mo pou explik zot, kan zot lir li, zot pou trouve, li ti amenn le premie fri ki donn lafaver devan Die. Me selman get Die, konpran mwa bien, ou kapav amenn le dernie fri pou Bondie. Me konpran ki Die, get Die ki reponn, mo met li bien kler laba. Get Die ki dir a Kain. Get ki li dir a Kain. Li dir a Kain, "Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage, et si tu agis mal," tann mwa bien, "le péché couche à ta porte. Mais so dezir pou vinn ver twa, me si twa to reziste li, to kapav anpes li rant dan to leker." Mo koz an kreol, verse la inn ekrir laba. Ki Die pe rod dir a Kain? Li pe dir a Kain koumsa, twa, Kain, twa, ena enn kiksoz dan to leker. Tou seki ena dan to leker, mo trouve, e tou seki mo trouve, ena enn kiksoz ki apel lazalouzi, se enn pese ki pe kous a to laport. Konpran mwa enn pli gran sekre ki nou pou aprann zordi. Nou tous to kamarad, dir li, zalouzi se enn danze. Me ena enn bon nouvel. La bonn nouvel, se ke li kous a to laport. Amen. Konpran mwa bien, mo explik zot. Ena enn pese mo pe marse, enn misie pe pase, li trouv enn madam. Li konvwat li direk de zie. Konpran mwa bien. Kouma li konvwat li, li komet ladilter dan so leker, li pes kont Die. Me konsernan lazalouzi, tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. Li kouma enn ti toutou. Li vinn enn tigit dousman kot to laport, li kas enn poz. Swiv mwa bien. Li vinn kot to laport, li kous a ou laport e li yame. Lazalouzi, premierman, mo pou partaz sa avek zot, li enn gran danze, me selman, zot pa pou gagn li enn sel kou. Li pou vinn grat-grat ou laport enn ti. Ou konn enn lisien kan dormi aswar, li pe rod rant dan lakaz. Li koumans grate, get, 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 sa pou fer zot boukou. Li grate, li grat dousman. Lerla kan ou pa pran li kont, zot seki ena toutou kone la. Koumans tap laport, tap, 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 tap. Tan ou pa met li andan, li pou kontign grat sa laport. Zot pe kone ki mo pe dir zot. Me le pese par rapor a lazalouzi, li rant enn tigit dan leker. Li kous a laport. E seki kan li kous a laport, laversion anglez inn dir, "The sin is at your door. You must master it." Laversion anglez inn dir, pese la kot to laport, to bizin dominn lor li. Savedir, tann mwa bien, ikonpri mwa ek ou. Lazalouzi toulezour tap laport nou leker. Toulezour. Ou pe ale, ou pe dibout lor bis stop, ou trouv ou kamarad, li pran enn zoli loto, fek tire pe desann, li dir, "Ay, kot inn gagn sa?" Ou kapav pe dir dan ou labous, me ou leker pe dir, ou leker fini anflame. Dir seki ou dir, nous sommes tous des humains. Me mo pou donn zot enn timing. Nou tou enn timing, get to kamarad, enn timing. Ena enn zafer ki apel extincteur. Kouma li vini, ou nek tengn li deswit, li kous a laport. Li kous a laport. Me selman mo bizin tengn li deswit. Mintnan, tann mwa bien, de pwin inportan ki pou ed nou boukou dan nou lavi. Lasoz, kan ariv bann sirkonstans, zot bizin konpran, premie, mo dir zot, premie ki inportan, ena enn sel ou lor later la. Ena bann siantis finn dir, bann la finn prouve, bann la pa rod prouve, bann la rod dir, ena set dimoun parey kouma ou, mem dan enn form inpe degize, set kouma ou. Se fo. Amwin, sel kikenn ki kapav parey kouma ou, se enn zimo. Li kapav enn per, kapav de per, mwa, mwa. Me selman, tann mwa bien, li kapav parey de laparans, me a linteryer, li pou diferan. Kan mama ena enn zimo, get toulede parey, li dir, "Non, sa ena tel dimoun la." Kifer? Par so manier. Sak dimoun li inik, dir mo inik. Ena enn sel mwa, ena enn sel ou. Ena enn sel, dir ena enn sel. Si Die finn kre ou enn sel, tann mwa bien, Die finn pran ou karakter dan ou kod zenetik. Enn zour Die permet nou pou explik sa. Dan sak kod zenetik, dan ou DNA, ena sak ou bann karakter, sak kiksoz, sa Die finn formile. Akoz sa ki, tann mwa bien, sak DNA li infinite. Pena komansman, pena finision, resanble le karakter de Die ki met dan ou. It's infinite, pa kapav. Me Die se linfini. Kan Die finn soufle, finn kre, finn pou, finn soufle dan ou, ou pran lexistans, ou vinn vivan. Ou pran le karakteristik de Die, sak kikenn ena enn tre spesifik. Si ou krwar ki ou ena enn tre spesifik, ou manier de panse, de vwar, de trouve, de manze, de panse, de etidie, sak kikenn ena enn tre spesifik. Amen. Amen. Si to ena enn tre spesifik, sa vedir ke kelkepar, Die inn kre twa pou enn bi, nou tou dir enn bi. Enn bi. Mo bi ek to bi, li pa parey. Me kifer to bizin zalou? Si Die ti kre Ervin, li kre Vimy. Personn pa kapav pran so plas. Mo pran lor mwa pou personn pa kapav vini. Personn pa pou kapav pran so plas parski se la volonte parfet de Die, li koumsa. Mo pran lexanp. Amen, amen, amen. Si Die finn kre enn frer Jairam, kre enn ser Bina, personn pa kapav pran sa plas la. Amen. Parski se destine, ti destine li pou koumsa. Amen, amen, amen. Zot pe konpran kouma mo pe dir zot la? Amen. Aster, si enn lot dimoun pe rod vinn pran sa plas la, alepok ki frer Jairam ek ser Bina ti an kamarad zenn touto, ti pe kontan avek sa. Si enn kikenn ti vinn rod pran sa plas la, eski zot poz enn kestion? Eski enn kikenn kapav rant omilie la? Leplan ki Die finn met an plas. Akoz sa ki zordi zot enn tan maryaz pli gran ki mwa. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Amen, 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 amen. Parski poukwa Die finn destine sa koumsa? Amen, amen, amen. Savedir si mo pou zalou, pa zalou, li pa pou sanz nanye. Aster, tann mwa bien. Si enn dimoun dan ou parkour, enn dimoun inn resi gagn bout lor, ou pe get so bout lor, ou aret ou parkour, ki kone enn pli gro diaman par devan. Ou bizin kontign ou parkour. Ena enn loto inn aste pou mwa, be to kontign to parkour, dan to ler, dan to letan, pou gagn kiksoz seki pou twa. Amen, amen. Li bet, sa ki mo anvi zordi explik zot, ena kretien zalou kretien. E li sant pli bien ki mwa. Non, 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 li ena so calling. Li zwe pli bien ki mwa, e sa ki zwe bien, mo ti anvi zwe mwa. Non, non, zwe pou twa. To ena to bi, to talan. Amen, mo kapav partaz enn zafer, dan 5 minit mo termine. Mo partaz enn zafer, sa pou ed zot. Mo ti enn mizisien, avan lontan mo ti enn mizisien. Ok, ariv enn ler, mo trouv bann kikenn ti pe zwe boukou pli bien ki mwa. Mo ti partaz sa avek bann mizisien la. Mo dir mo rod fer tou pou kapav al eksele, mo pa'nn kapav. Mo dir zot fran, mo pa'nn kapav. Zot ti pe zwe boukou pli bien ki mwa, mo pa'nn kapav. Zordi, bann la vinn bann gran mizisien, bann kikenn ki vreman bien plase dan lamizik, Die permet, tout laglwar a Die. Parski sete zot calling. Amen, amen. Mo pe rod fer tou sa la, get Die ki'nn apel mwa pou fer. Amen, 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 amen. Zot pe konpran mwa? Amen, amen. Si mo ti, aster, si mo ti fors laba, eski mo ti pou achieve seki Die inn apel mwa pou fer? Zot la mem? Kapav zordi zot pa ti pou ena lansegnman, pa ti pou ena sa batiman, pa ti pou ena nanye. Parski kifer, mo'nn rod swiv mo sime laba. Aster sa kikenn, to trouv twa, to pa pe kapav fer enn zafer. Ayo, mo pa kapav prese, mo pa kapav fer sa, mo pa kapav al isi. Res kouma to ete. Si Die finn kre twa pou enn kiksoz, li pou donn twa labilite, sa DNA de Die la, li desann dan twa sa. Amen, amen. Kouma Moiz inn kone enn liberater? Personn pa'nn dir li. Li kapav tande, me sa kod zenetik dan li la, dir, "Ey, lev to lame, get sa, li pe lage, li trap li, pil li, met li anba sa." Se so kod zenetik dan li sa, kre dan li. Zot pe konpran mwa? Mo kapav kontigne? Amen. Sa kikenn finn kre pou enn bi. Savedir si mo pou zalou, nanye pa pou arive. Okontrer, si to pou zalou, li pou kous a to laport. E zot kone ki katastrof Kain inn fer Abel. Ziska dernie ler, Die dir koumsa, li dir Die, "Bann la pou touy mwa, mo bizin met enn mark lor so fron, lerla li ale, bann la pa touy li." Loin de la face de Dieu, éloigné de la face de Dieu. Zalouzi kapav detrir enn dimoun. Net. So minister, so lavi, tou kiksoz detrir. Amen. Mo kapav kontigne. E mo terminn avek enn konklizion. Premie, se ki mo inik, e lakonklizion, se ke li sinp. Mo met li laba. Lameyer konpetision ki ou kapav fer, se compete avek oumem. Meyer konpetision ki mo kapav ena, Senior Seal Church. Amen. Pou nou sa, parski nou konn sa, nou. Amen. Seal Church, le Senior Seal Church. Amen. Ladernie fwa, zot rapel, nou ti dir, "Ma clean inside, clean inside, clean outside." Amen. Sa pou nou sa. Amen. Aster, nou pou gard sa pou nou. Li inportan ki nou kapav konpran sa. Lameyer konpetision ki ou bizin fer, se pa kont ou frer, ou ser, ou vwazin. Meyer konpetision, se oumem. Vinn pli meyer dan oumem toulezour. Amen. Lane dernier, mo ti koumsa, sa lane la, mo vinn koumsa. Mo pou an konpetision avek momem, mo vinn pli meyer, mo pou al delavan pli meyer. Lontan, 10 an de sela, mo ti pe koz manti, sa lane, mo pa koz manti ditou. Waw! Nou ale, nou manz ar li ankor enn tigit plis ankor. Mo ti pe priye 1 er tan dan enn an. Panse pa zour, dan enn an. Mo ti pe priye 1 er tan dan enn an. Zordi, mo pe kapav priye 1 er tan par zour. Mo vinn pli meyer. Amen. Mo ti pe al legliz enn fwa dan enn an. Mintnan, mo pe regilie, mo pe al, mo pe vinn dimans, mo fer enn ti zefor ankor, mo pe vinn mardi, mo pe vinn vandredi, e mo pe koumans ale. Amen, amen, amen. Mintnan, ou pe trouve ou lavi vinn koumans ranpli di Sintespri, ena enn selil laba, wi, mo pou ale, ena tel zafer laba, ena enn ti zafer dan legliz, ena pou pintire. Frer, vinn, pa bizin manier kontign ponpe, ponpe, ponpe. Frer, vinn pintire, donn enn ti koudme pintire. Kan ou dir mwa, ou pou vinn pintire. Pa tann sa bout la. Amen. Me selman, o nom de Zezi Kris, isi, li pa koumsa, hein. Amen, amen, amen. Zot bien fervan, mo pe parl an zeneral, zot bien devoue, mem bann ser, bann frer, mo vreman ankouraz zot, zot vreman donn lapenn pou fer lev de Die al de lavan. Me selman seki mo partaz avek zot azordi, se mo bizin vinn enn pli meyer momem. Amen. Amen. Li bet, nou pa zalou. Mintnan, mo pran enn lexanp e mo terminn sir sela. Kouma lazalouzi just downloaded from heaven. Kouma lazalouzi li kapav fer ditor ek enn kikenn. Lazalouzi, kan ou pou dibout, ou pou trouv ou kikenn ki arive, kan ou pe gete, tann mwa bien, swiv mwa, zot pou konpran. Mo pe marse, mo pe ale, mo trouv enn dimoun inn arive plis ki mwa, mo arete, mo get li. Kan mo get li, mo konsom kiksoz dan mo leker. To lamars, dan plas to sipoze marse, to arete. Spiritielman osi, li parey. Kan to zalou enn kikenn, to pa progrese. To aret twa dan to lamars, to get li, to konvwat li, labav tonbe, to dir, mo li koumsa, mo li koumsa, mo li koumsa, koumsa, koumsa. To pe lamem, to sipoze pe al de lavan. Amen. Ke lazalouzi pa ranpli to leker. Tir to regar koumsa. To al enn tipe pli devan. Amen. Amen, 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 amen. Pa bliye, le dernie pli gran rekonpans ki pou gagne, se pa lor later. Amen, amen, amen. Le pli gran, kot to pou et rewarded pou tou seki to finn fer lor later. Pou ena kikenn ki pou dir koumsa, "Hey, mon gran, twa ki kone bien la, vinn devan mwa." Seigneur, mo pa fer. Non, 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 relax, relax. Tes œuvres pou pas par le feu pou determine kalite di travay de sakenn. Ler sa zour la, pou ena kikenn pou dir, "Bien, bon e fidel serviter." Amen, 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 amen. Li pou lev twa. Seigneur, mo ti fer sa. Wi, to ti fer sa pou mwa, to fer enn pou enn ti dimoun, me sa to fer. Mo pa ti kone, be wi, to mem ki mo pe bizin vini. To rekonpans pou leternite. Ki serti to dir, mo ena enn gro loto, kan to al laba, to vinn al loto. Entre guillemets. Me travay pou kiksoz ki la. Amen. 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 Aleluya. Enn pe dir. Anfin, non, nou met nou debout. Aleluya. Au nom de Jésus-Christ. Amen, amen. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan toutlong so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa, e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.